Tata Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tozali bandimi ya solo solo? Ah. Makambo nyonso eyelaka biso, totiaka Nzambe liboso. Tolati nzoto. Nani wana aza kolela? Tozali bandimi. Ata likambo ezali, tia kimondimi na yo liboso. Toyokani, eh? Tozali autorisé na ba papa que obeli, kota hôpital, omona ba minganga, ozwi traitement. Tozali, tosalelaka bongo. Alors, boyebi leki na biso, Papa José Diangienda Kiangani. Balongwaki na butu, akende contrôle, na nzela nde atikaki biso. Kasi biso bandimi, Papa Kulutu ntango akufaki, Mfumu a Nlongo alobi kolela te. Ntango Papa Mfumu a Nlongo akufaki, Papa Mfumu a Mbanza alobi kolela te. Ntango Mfumu a Mbanza akufaki, atindaki nga naloba bato balela te. Toyokani bien, toyokani te? Biso kaka mabondeli na banzembo. Toyokani, eh? Mpo nzela na ye ezala tout droit. Ngai na Papa Zako toke Kinshasa. Papa Mbenza azali kotikala mpo bobongisa place na ye. Toyokani? Kasi tozo kopekisa kolela, bozolela. Est-ce que nzela na ye ebeba be ebonga? Ye asali nde mabe te. Alandaki nzela mabe te. Donc, ake kozwa lifuti na ye. Toyokani, eh? Yango makambo tozalaki na yango mpo na kolakisa que bino déjà si boyokaki, mpo bozwa la sûre, biso awa tolobi. Toza mpe biso misato. Ngai na Papa Zako toza kokende. Papa Mbenza aza kotikala na bino mpo na misala. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Kolela te, kolela te, boyokaka te. Merci. Au nom du Père, qui Papa Kisolokele Lukelo, notre modèle politique, du Fils, dit Papa Dialungana Kiangani, notre modèle scientifique, et du Saint-Esprit, dit Papa Diangienda Kuntima, notre modèle spirituel. Je me trouve actuellement à Porte d'Exposition de Paris, parce que j'ai reçu l'invitation, je suis au SIAL, au SIAL de Paris Nord, Arena Nord. Nous venons d'avoir cette nouvelle d'hécatombe. Papa Nelu Kubika Kimbangu. Pour tous ceux qui nous suivent, nous, on est les disciples de sa divinité. Hier, on m'a appelé d'urgence depuis Dijon pour venir couvrir cet événement d'exposition des produits issus de centre agro-industriel de Kunzulu, où donc je suis arrivé, j'ai pris le bus à 2 heures du matin. Je suis arrivé à Paris parce qu'il n'y a plus de train, j'ai pris le bus. Je suis arrivé à Paris à 6h30. Et tout de suite, je me suis dirigé vers Bercy à Villepinte. où se tient donc ce salon pour ce qui est du SIAL, hein, tout ce qui est produit d'agriculture. Batata, bamama, bandeko na ngai, toyoki mokonzi ya bule. Eza pasi. Ya solo, tolati nzoto. Nzoto oyo eza na makambo na yango. Tokoloba nini? Nzambe, ntango akiti na se ya ntango, alati mosuni. Mais loi oyo atie na mosuni, alobi mosuni yango ewuti mabele, ekozonga nde mabele. Ah, Tata Kimbangu. Tata Kimbangu, Tata Kimbangu. Ah. Wunu, le 18, 19. E nsangu za mpasi mpila yayi sa vo, bwe tuvangila beto bantu. Tuwa diaka Tata Kimbangu yandi mosi kawowa. Kadi ka beto wowa diambu ko. Kiadi kibeni, kiadi. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tozali bandimi, eh? Ya solo solo. Ah. Makambo nyonso eyelaka biso, totiaka Nzambe liboso. Tolati nzoto. Nani wana aza kolela? Bozali bandimi. Ta likambo ezali ya kimondimi na yo liboso. Toyokani, eh? Tozali autorisé na bapapa que obeli, kota hôpital, omona baminganga, ozwi traitement. Tozali, tosalelaka bongo. Alors, oyebi leki na biso, Papa José Diangienda Kiangani. Alongwaki na butu, akende contrôle, na nzela nde atikaki biso. Kasi biso bandimi, papa kulutu ntango akufaki, Mfumu a Nlongo alobi kolela te. Ntango papa Mfumu a Nlongo akufaki, papa Mfumu a Mbanza alobi kolela te. Ntango Mfumu a Mbanza akufaki, atindaki nga naloba bato balela te. Toyokani bien, toyokani te? Biso kaka mabondeli na banzembo. Toyokani, eh? Mpo nzela na ye ezala tout droit. Ngai na Papa Zako toke Kinshasa. Papa Mbenza azali kotikala mpo bobongisa place na ye. Toyokani? Kasi tozo kopekisa kolela, bozolela. Est-ce que nzela na ye ebeba be ebonga? Ye asali nde mabe te. Alandaki nzela mabe te. Donc, ake kozwa lifuti na ye. Toyokani, eh? Yango makambo tozalaki na yango mpo na kolakisa que bino déjà si boyokaki, mpo bozala sûr, biso awa tolobi. Toza mpe biso misato. Ngai na Papa Zako toza kokende. Papa Mbenza aza kotikala na bino mpo na misala. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Kolela te, kolela te, boyokaka te. Merci. Ah, Tata Kimbangu. Donc, mes chers amis, le devoir communicationnel me pousse. Ce matin, je suis arrivé gaiement ici pour couvrir cet événement et finalement, la nature me dit autre chose. Qu'allons-nous devenir ? Ilomanga, masumu mono ya utuke. Avo imbi ya mbi ya venge, Mfumu bandosia ku, ndolo kindombele Nzambi ame ungwila wa. Vumbula, ivumbulanga ntangu zazo va nza. Mono ngiena fwafwala, impofo kimonanga ko, kwinza do. Wa mono ikubokanga, Mfumu ame. Wa ngeye mono Mfumu do, iswamina. Kwinza do. Wa mono ikubokanga, Mfumu ame. Wa ngeye mono Mfumu do, iswamina. Vumbula, ivumbulanga ntangu zazo va nza. Mono ngiena fwafwala, impofo kimonanga ko, kwinza do. Wa mono ikubokanga, Mfumu ame. Wa ngeye mono Mfumu do, iswamina. Kwinza do. Ngai moto akosumba ngai azali te. Kimbanguiste moto asumba yo azali te. Nie, nie. Ntango oyo eye, bazali kosumbaka bato. Nie, nie. Na mikolo mikoya bakotala bato ndenge tokokufela. Nie, nie. Pamba te tozali komiteka. Soko réussite ezali te, yo moko okufi. Je suis dépité. Désolé, mes amis.